Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sini Ramlita Channel ingin berkongsi cara-cara memasak jantung pisang. Yang mana selalunya jantung pisang kita hanya merebus dan kita makan dengan sambal seperti biasa. Tapi di sini Ramlita ingin berkongsi yang mana jantung pisang juga boleh diperbagai masakannya seperti masak pedas dan sebagainya. Jadi pada awalnya kita bersihkan jantung pisang dari kulit luarnya, yang mana kulit luarnya akan berasa pahit. Jadi kita akan ambil, kupas sehelai demi sehelai daripada warna yang agak coklat sehingga kita akan berjumpa dengan warna jantung pisang yang berwarna kekuningan. Jadi di sini kita siap lapis demi lapis untuk kita perbagaikan masakan jantung pisang pada kali ini. Selalunya kalau kita kirakan pada hari ini, remaja-remaja pada hari ini tidak memandangkan jantung pisang itu bagus. Sebenarnya jantung pisang itu adalah bagus untuk dimakan sebagai bahan kesihatan, yang mana dulu-dulu kita tidak pernah mendengar penyakit kanser dan sebagainya. Jadi pada hari ini jantung pisang sudah dilupakan oleh ramai orang pada hari ini, yang mana banyak khasiat jantung pisang. Jadi kita siapkan jantung pisang yang di luar, yang mana bergetah dan rasanya pahit. Dan kalau kita siap bahagian dalam pelepahnya itu, kita akan nampak batang yang panjang, yang panjang memanjang tangkainya itu kita potongkan supaya dia akan menjadi sama rata, dan kita belahkan. Kita belahkan 4, kita racik-racikkan 4 untuk senang kita masak. Jadi mudah saja kerjanya. Kita sudah belah 4, kita racik-racikkan, dan ini adalah bagi tujuan untuk membuatkan rebusan, yang mana kita akan merebus jantung pisang yang telah kita kupas tadi dengan air panas. Kita sediakan satu bekas periuk yang bertutup. Kita masukkan jantung pisang yang telah direbus itu tadi ke dalam periuk, yang mana apinya kita kawal tidak terlalu kuat, dan kita tutup. Setelah kita rata-ratakan, kita tutup periuk itu supaya dia mendidih dengan ratanya dalam tempoh lebih kurang 15 minit. Sekiranya kita sementara kita menunggu setelah kita tutup periuk itu, kita menyediakan bahan-bahan rencahannya sebagai sambal, yang mana pada hari ini juga kita sediakan cili merah besar, cili padi, begitu juga dengan sedikit ikan bilis dan garam, gula belacan. Begitu juga dengan ikan bilis dan garam, gula dan belacan. Disediakan bawang putih, bawang merah. Jadi bawang putih, bawang merah tadi ni kita ambil, kita masukkan dalam bekas blender. Diblenderkan bawang putih, bawang merah, cili merah, cili padi. Jadi kita patah-patahkan cili merahnya supaya mudah di blender. Okey, kita patahkan. Masukkan sekeping belacan yang agak sesedap rasa, belacan. Sementara itu, apabila setelah 15 minit jantung pisang yang telah direbus itu, kita akan buangkan airnya, tapis, bagi tapisan supaya tidak ada kelat, tidak akan merasa kelat, dan kita tapiskan dia sebersih-bersihnya, dan kita basuh. Sebab bekas rebusan tadi akan meninggalkan satu warna yang merah, kita basuh bersih-bersih untuk kita sediakan dalam rencahannya tadi. Jadi sementara itu kita panaskan kuali. Jadi kita curahkan minyak kelapa secukupnya, tidak banyak. Jadi kita agak-agak supaya boleh kita buat tumisan. Kawalan apinya juga begitu sederhana, tidak cepat, tidak pantas ataupun tidak begitu cepat. Jadi kita masukkan bahan-bahan yang telah kita blender tadi ke dalam kuali. Kita tumis bahan-bahan tadi, cili besar, bawang putih, bawang besar. Jadi dengan ikan bilis yang telah ada tadi, kita tumis garing-garingnya sampai dia naik minyak.
Setelah naik minyak, nanti kita akan dapati bau aromanya akan naik, yang mana boleh juga kita pakaikan daun limau ataupun daun cekur seperti untuk tambahan rasa. Jadi kita goreng garing-garing sehingga naik minyak. Setelah kita tumis, pastikan lepas ini kita jangan lupa kita menaruh sedikit demi sedikit jantung pisang yang telah kita rebus tadi. Jadi kita masukkan garam, kita masukkan sedikit gula untuk perasa yang seterusnya. Jadi kalau sekiranya kita lihat di sini, kita goreng dalam keadaan minyak yang begitu kurang ya. Jadi tujuan kita tidak mahu berminyak, yang mana ini adalah makanan kesihatan untuk kita semua. Cubalah pada kawan-kawan pada hari ini yang berminat. Memang tidak ada jual di mana-mana, tetapi kita sendiri boleh melakukannya. Dan sekiranya kita goreng agak-agaknya sehingga dia terasa macam kering, untuk diuli-uli kita tambahkan sedikit air untuk dia sedikit basah, supaya kita makan nanti ada sedikit yang terasa ada kuahnya. Jadi kita masukkan air secukupnya. Jadi tambahkan, kita gaul rata-rata. Aromanya akan naik dengan begitu selera untuk kita ya. Sekarang ni kalau kita hampir-hampir nak siap, boleh kita kuatkan api sedikit dan kita rasakan cukup secukupnya garam dan gula itu tadi. Maka makanan ini sebenarnya kurang kita dapat pada hari ini, melainkan kalau kita buat sendiri. Jadi setelah itu kita angkat, kita ratakan dalam keadaan yang cantik dalam satu bekas. Kita tahukan keliling dia, kalau kita lihat ada sedikit kuah yang memang cukup lemak untuk dimakan. Jadi saya rasa itu saja untuk tuan-tuan, yang kepada siapa-siapa saja yang mengikuti video saya ini untuk terus mencuba, dan enak, begitu enak. Ini adalah makanan kesihatan. Sekian, wassalamualaikum.